Tarno kurang 3 bulan kreditnya dia nih. Kemarin dia ngambil PCX. Terus wah Sandi belum bayar nih Sandi sebulan nih. Gue antar kalau udah 3 bulan biarin gue telepon leasing. Biarin. Motor 3 lagi ya. 2021 belum ada yang kejual ini 3 biji. Nangkrak aja di mari motor. Gak ada yang ngelongok pisan ini 2021 motor. Gak ada masukan sama sekali nih gua. Makan kangkung mulu. Dah, gila dah. Cakep-cakep banget ini motor. Gak ada yang mau ngelongok apa ya? Wah, motor mah cakep banget ini. Lecet kagak apa kagak loh. Belum ada yang ngelongok begini hari. Kilometer oke. Kampas belum saya ganti udah semua nih, udah kayak motor baru. Kurang apa ini saya? Promo ya udah kenceng banget. Ya kan? Tuh. Bu, elah kalau dilap doang mah tuh, kinclong. Motor mones ini mah. Ntar kali ada yang lihat sarean kali ya. Biar kita lapin dulu dah. Ada yang dateng mah. Yang nanya doang yang ngapa-ngapa, kali jadi beli. Mau ngeliat bang, boleh nggak? Ke bangku saya itu. Kaki jadi duduk, tuh. Kita mau ngeliat ini. Cepetan berapa bang? Mana? Nih. Ini mah 2015. 2015. Iya. Punya emang duit, pakai nanya-nanya. Lah, duit saya mah kagak ngomong bang. Oh iya ya. Lah, kita punya kantong. Pakai iya. Tanya duit mah lah tenang. Terus semok juga nih motor bang. Dah, ini mah motor kagak ngecewain dah kalau abang mau beli. Boleh nanya nggak bang? Nanya apa? Jenis kelaminnya apaan bang? Wah, ini mah banci kayaknya mah. Iya loh. Boleh sampai kembung begini namanya. Iya, boleh kalau mau lihat mak. Boleh ya? Iya. Yang mana? Tanya-tanya aja nggak apa-apa. Saya bentar saya jawab kalau nanya doang mah. Kalau gini bang, tahunnya? Itu? Itu mah 2013. 2013? Iya. Ini 2015? Iya. Udah 2 tahun ya muda ya? Iya, udah 2 tahun. Kalau kita mau jarak jauh bang, pulang kampung bang. Mau kemana? Boyolali. Loh, iya bener. Bang, mau, iya kalau ini kan nggak gede nih ngangkat sapi kayak kuat nih bang. Mana itu? Ya, sapi ini. Wah, jangan kan sapi bang, itu mah bang. Angkat kebo juga 3 truk itu. Coba bang minggir dulu sebentar. Iya. Saya mau lihat. Iya boleh. Nah, iya. Mau lihat mah tuh. Ini nih. Ini kopi namanya. Kopi. Iya. Kopi. Tuh. Motor cakep kan? Cash bisa bang, cash bang? Oh, cash bisa. Kredit? Bisa. Jadi yang mana sih sebenarnya maunya gitu? Ya kan saya lihat dulu bang, kalau cocok hati dan greget nih bisa kita omongin. Iya kagak. Ngambil motor apa? Berapa? Emang yang dicari motor nah, apa? Kan lihat dulu bang. Tenang aja, buset deh ini. Iya bener juga beli tambah. Iya. Motor apa yang dicari? Kayak sih ini nih bang. Jangan nanya dong dari tadi. Ya kan nanya dulu kita kata tadi. Iya kalau nanya dulu mah. Ngapain? Cuma saya capek jawabnya. Lebih tahan dulu kita siapin tenang aja. Pong. Lah, lu ngapain? Nah, lu. Ini gua lagi lihat-lihat ini motor. Bapak gua minta. Tadi lu nyuruh gua nyariin. Ya udah deh, kamu di sini lah sekalian lah. Lu jalan sendiri aja. Ya, gua ngeliat di sini ada. Udah motor gua mogok di sono. Ya. Ah, lu gimana sih? Lu ini kira-kira yang bagus yang mana ya? Wah. Yes. Wah, ini makanya. Ini gurih nih. Ya. Pak mau beli Bapak? Punya Bapak ini? Iya. Ya. Tapi remnya pakem. Wah, bukan pakem lagi, nyerosot Bapak bisa. Motor mah ada di rumah no. Jangan mogok. Ya pantas aja, helmnya doang dibawa-bawa. Soalnya begini, gue udah janjian sama si Ompong nih. Ya. Ah, minta cariin motor. Ini udah nyampe sini duluan. Ya habis lo lama bang, gue nungguinnya. Gue liat di sini ada yang nggak, gue berhenti dulu. Gue liat ada jual beli motor. Gue kesini. Gue nanya-nanya tadi boleh, gue nanya dulu. Boleh? Boleh nanya mah. Lo kagak nanya menanya bang ya, semuanya ditanya, beli kagak? Sama dia? Lah, iya. Tuh. Segala merek, apa namanya? Kelamin, motor pakai kelamin. Lah. Nah, barang yang ngerinya bang, kebejlok bang, kalau banci repot kita. Nah, umpan doang. Enggak takutnya nanya doang bang, bisa kagak ya kan? Iya. Siapa yang jawab? Ya itu kan Masalahnya masalah hati, Bang. Kalau kita mah. Iya, lah nggak boleh keprak-keprak itu motor saya, eh. Ini rada kendor. Kagak, udah kenceng. Sekarang gini, Bang. Saya kan punya motor di rumah nih. Ya. Kira-kira ini kan tuker tambah. Kalau tuker guling bisa nggak? Tuker guling? Iya. Udah punya bapak di rumah tahun berapa? 93. Wah, tua banget itu mah. Lah, udah kumisan ya. Wah, lele. Iya. Kalau kumis bapak mah itu kayaknya ya? Tapi bisa kan? Ya bisa. Kapan kira-kira yang enak saya bawa nih? Iya, kalau sekarang ya bisa, nggak apa-apa. Iya, bawa. Oh, gitu ya? Nyari. Tukar guling bisa tapi kan? Tapi bisa. Bisa. Ah, mendingan gua tukar guling. Asal cocok mah iya. Lu katanya menolongin gua. Kok lu yang mau tukar guling? Kan motor gua mogok, Bang. Masa gua jalan kaki? Lah, gua mau kerja lagi berarti ini. Oh, urusan lu sama dia. Lah, yang mau ditukar motor mogok. Tukar guling. Iya. Gua kemari dulu, kalau Ya. emang saya cocok, nih saya lihat boleh. Bisa kan? Bisa. Ya. Yaudah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang. Iya, nanya apa lagi lagi? ya? Nanya lagi boleh nggak? Jangan nanya mulu. Kita Bang, namanya jual beli itu harus sehati. Iya, yang mau ditanya satu aja gitu biar saya jelasin semuanya. RT-nya siapa sih, Bang? RT, RT. RT-nya Pak Gino apa Pak Monyong tahu? Kemari mah. Tadi mah Bang, nih. Awal saya itu motornya motor baru, Bang. Tahun 2000. 2000 berapa? Tahun 2020. Oh, baru. Iya. Baru berarti 20 mah. Lah, emang bisa tukar guling tuh? Bisa. Lah. Kalau saya cocok nih saya lihat nih, ya Nah. kan. Bisa tukar guling mah. Asal saya cocok ya. Nah. Iya. Jadi Bapak mau nyari motor apa sih Ya, sebenarnya? mau nanya lagi nggak apa-apa kan? Lurahnya siapa, Bang, ya? Lurahnya Pak Jember namanya kalau nggak salah dah. Assalamualaikum. Oh iya, Waalaikumsalam. Ah, nih Pak. Tuh. Lah, Apa jadi ini? juga tukar guling. Ya, iya. Lah, kita Bang. tes, coy. Ikut, Bang. Oke. Setan, Bang.